Jabodetabek, pasahaton nami ma tu hamu hata na dohot marhabot ni roha. Sai anggiat ma tutu nion amangborungkon dijalo Debata denggan di siamunna. Memang hansit do anggo hamatean i di angka na mangolu. Alai porsea ma hamu, hamatean i do mamboan dalanta tu surgo hasonangan i. I ma taringot tu habot ni roha. Songon pesan moral sian hami punguan Pinggan Pasu tu hamuna saluhutna pinompar ni amangborungkon, tarlumobi di hamu borunami Rajagukguk. Ingot hamu, unang ala di Jakarta on hita gabe godang hita lupa di angka punguan. Manang na boha haduan sogot angka ngolumuna, tetap do tu punguan laona. Jadi alani i, parrohahon hamu angka punguan, baik na saompu, dongan sahuta, gareja, ai parpunguan i do mambaen hita bolon jala marsangap. Jadi sesuai anggaran dasar na pinatupa ni punguanta, pasahaton nami ma songon kewajiban ni punguanta, laos pasahaton ma tu namboru. Jalo ma on namboru. Unang bereng isina i. Ala bereng ma hasadaon ni pinompar ni ompunta Pinggan Pasu na marhabot ni roha di partingkian on. Da namboru da, horas ma. Wah, tambamuna dope. Pinasahat ma tu punguan na bolon i. Rajagukguk dohot boruna se-Jabodetabek.